Kali ini satu bola dan sebelah sudah satu mendatar. Ada Nova satu pasang kali ini satu bola. Ada jawaban kembali satu pemasangan. Siapa dapat jawab saja satu pukulan keras. Ditutup rapat di udara, poin bertambah menjadi pecah angka 1 menyerang 0 terjadi. Nomor punggung 7 kali ini daripada Putri. Satu tapak kali ini ya. Satu jam lepas sudah, satu jawaban kembali, satu lewatan, satu balasan tadi terjadi. Poin bertambah atau per poin, satu menyerang, satu terjadi. SMA Cibinong kali ini ya. Satu bola nomor punggung, jam lepas sudah, satu jawaban kembali, satu bola tidak lewat. Poin bertambah kembali 2 menyerang 1. Putri SMA Cibinong kali ini. Nomor punggung 7 Rani yang punya nama ya, si cantik kali ini dihias dengan rambut penuh dengan kemewahan. Satu jam set berkelas, jam set internasional. Satu jawaban, satu akan berikan. Satu jawaban, namun masih dibaca, namun gagal satu passing tadi ya. Poin kembali, Labu Mangsur kembali 2-2 terjadi ya. Satu bola mampu satu pemain, nomor punggung 24 ada Cici, jam lepas sudah, satu jawaban kembali, satu toser kali, satu tipu daya, masih ada jawaban, Nova kembali, langsung saja satu moseran kali, satu lepas karena sudah, satu pukulan ada jawaban kembali, satu pan keberikan satelit, racing sudah Nova, ada serangan balik, satu pan keberikan satu jawaban kembali, satu membangun dari serang ke satu balasan, masih jawaban Bang Meli, satu lepas karena sudah, satu cok, masih ada jawaban kembali, satu pan keberikan satu mana jangan balik, namun dari sahabat bola yang tidak bisa diantisipasi. Masih poin daripada Putri, satu tapak poin bertambah kembali, 3 menyerang 2 terjadi. Satu bola mampu satu jam lepas sudah, satu jawaban kembali, satu toser kali ini daripada Putri Cibinong, satu lepas karena sudah, namun satu gagal passing tadi. Ekor poin kembali daripada Putri Cibinong, 3 menyerang 3 terjadi. Satu bola mampu satu pemain, Lembang dulu sebenarnya, satu jam lepas tebang satu bola memberikan siapa yang naik lepasan Nopal, ada jawaban kembali, satu kan cepat saja di Serabang Mel, masih bisa diantisipasi, satu kan memberikan naik, satu ada tuh berapa kembali, langsung Nopal lewatkanlah sudah, lewatkan nomor 8 daripada Putri, satu membangun serangan kali ini, satu bahkan keras maupun 8 daripada Putri SMA ya. Meli Amnesty yang punya nama, poin bertambah kembali, 4 menyerang 3 terjadi. Satu bola memberi satu pemain dan setelah sudah, satu jawaban kembali, sang toser kembali, lalu melakukan Nova, ada di sana satu serangan balik kali ini Putri BK Cibinong, satu mengambilkan Bangel, satu jawaban kembali, bisa racing sudah Nova, ada jawaban mau serangan sedang naik, satu berbahaya lewatnya sudah. Ada jawaban kembali daripada Putri. Jadi bapak kali ini satu tidak mati Budaya. Ada ini satu memberikan Bang Mel tadi. Di Budaya ada jalan balik satu memberikan naik. Jangan masih bisa diantisipasi Bang Mel. Lewatkan nomor 8. Masih dari satu memberikan satu. Tapi Budaya ada jalan masih. Lama wadudara. Yang terbisa memberikan satu. Masih bisa dijawab, satu bantuan, satu alasan gagal tadi, satu panjang, satu ini pergerakan 8 daripada Sentul hari ini. Poin bertambah kembali 4 menyerang 4 terjadi. Semakin sering yang semakin seru dikarenakan menuju grand final, semifinal mungkin hari besok satu bola lewatkanlah sudah tinggi rekan bola satu hari satu malam mendatar di tangan 05 satu sentuhan saja lagi satu serangan balikan di satu berbahaya ada jawaban kembali daripada satu kali ini lewatkanlah 05 doang saja masih bisa Bang Mel kembali satu pukulan Bang Mel tadi muncul di belakang daripada Putri Batu Tapak. Poin bertambah kembali 5 menyerang 4 terjadi. Masih tertinggal daripada SMA Cibinong jam lepas sudah internasional satu jawaban kembali. Satu jawaban kembali. Satu balasan lewatkan Bang Mel. Masih bisa membangun kali ini. Satu sedikit di Budaya masih bisa. Lewatkan Bang Mel satu jul saja di sana. Nampak tadi berlincir di atas net tidak lewat. Masih poin daripada Putri. SMA Cibinong kali ini
Bertambah skor kembali, anak menyerang 4 terjadi. Satu bola mampir satu pemain, satu bola dan set lepas sudah. Ada jawaban namun tadi satu passing gagal. Belum bertambah kembali kepada Putri Cibinong yang 7 menyerang 4, 7 menyerang 4 bertahan kembali. Yang disaksikan para penonton yang berbahagia di seri pandangan mata kita diarahkan ke lapangan voli putri. Satu bola dan set lepas terbang nasional, satu dan set keras tadi di belakangan daripada Putri SMA Cibinong. Poin bertambah kembali, 8 menyerang 4 terjadi. Terpaut angka passing 4 angka ya. Satu bola mampiri satu pemain, satu bola dan set lepas sudah. Satu jawaban Nova pada teser kali ini. Satu lewatan saya gagal, tidak lewat net ya. Nomor punggung 5 daripada Erna tadi. Tim auto diminta para ofisial masing-masing ya. Minum dulu untuk para pemain daripada Putri dari Tapak berhadapan dengan SMA Cibinong ya. Di game kedua skor 9 menyerang 4 terjadi. Ya, semakin sore semakin panas ya di panggung kita ini. Untuk silau. Ya, kembali lagi ke lapangan voli bola putri ya. Lapangan Kusentuh, kawasan Ibu Erna ya, Ibu RT ya. Satu bola mampir satu pemain, imbang dulu sejenak. Satu Susanti kali ini tepuk-tepuk dulu. Satu dan setelah internasional, satu jawaban melenceng tadi ya. Nomor punggung 7 tidak bisa. Saudara Deda atau Erna ya. Satu bola, poin bertambah kembali 10 menyerang 4. Satu bola mampir satu pemain, satu jam set internasional, satu jawaban tadi chip gagal nomor punggung 8 daripada Batu Tapak tadi. Saudara Zahra ya. Masih poin bertambah kembali 10-4 terjadi. Cukup banyak tertinggal daripada 11-4 terjadi. Cukup banyak tertinggal daripada Putri nomor punggung 8 kali ini. Dan setelah sudah gagal tadi satu ulangi bajing tidak terjadi. Over point kembali daripada Putri Batu Tapak nomor punggung 10. Nova yang punya nama Samset lepas internasional, satu jawaban kembali membang Bangmel, satu kasar. Akhirnya coba Nova, satu balasan kembali, lewatkanlah chip saja. Ada jawaban, lepaskan Bangmel, satu tupuan, ada jawaban kembali, satu Bangmel kembali, satu Nova, satu umpan keberikan serangan naik, satu ada jawaban kembali, satu serangan balik, serangan naik, satu bahaya. Nomor punggung 6 tadi Widya yang punya nama ya. Poin bertambah kembali 12 menyerang 5 terjadi. Daripada Putri Cibinong kali ini satu bola mampir satu si Gemoy, langsung sudah ada Nova, satu umpan keberikan satu step tidak jadi. Gagal tadi. Ragu-ragu mungkin Putri daripada Batu Tapak. Poin bertambah kembali 13 menyerang 5 terjadi. Kali ini nomor punggung 10 imbang dulu sejenak Bapak yang punya nama. Satu bola si Gemoy lepaskan sudah, satu pressing saja lewatkan tadi ada si Gemoy, satu Bang Meli, satu lewatkanlah sudah, masih terbaca satu umpan kedudukan sana satu sebagai anjay tadi bisa jadi pasti, namun satu bola tadi meluncur ke belakang ya. Poin bertambah kembali daripada Putri Batu Tapak, 6 menyerang 13 terjadi. Satu bola mampir satu dan setelah sudah satu jawaban kembali, satu memang saran kali berbahaya, ada jawaban kembali, satu berikan, satu balasan lewat sudah, balasan masih ada jawaban, satu berikan lagi ada jawaban kembali, apa bisa jadi pasti, namun satu kerugian daripada Putri Batu Tapak. Poin bertambah kembali daripada Putri Cibinong 14-6 terjadi. Bangmel jam kita sudah satu apa kali ini lepaskanlah sudah, racinglah sudah, ada rekan namun dia satu pengamatan cukup cerdik daripada Putri Cibinong ya.
Bangel kali ini dan selepas internasional satu jawaban apa satu umpan keberikan satu black ketek tidak jadi tinggi datang bola satu hari satu malam mendakar tangan satu jemputan bola lewatkan udah sip dari sana masih berebutan ada rekan membantu satu bola pressing sudah ada jawaban satu gol serangan toser kali ini chip saja di sana satu toser satu bola kali ini satu back tidak jadi satu putarkan bola satu umpan mereka naik satu banyak sepanjang kita tadi walaupun keras ya poin kembali 7 menyerang 11 terjadi Putri Batu kapak kali ini ya nomor punggung 5 saudara Ayu Nopang satu jam set lagi satu sepanjang kita punya masih poin 8 menyerang 15 terjadi karena yang punya nama satu bola dan selepas sudah satu jawaban kembali satu umpan keberikan lepaskan sudah satu jawaban kembali namun saya tadi yang mungkin beberapa dari para Putri Cibinong sama skor satu jam selepas ada jawaban kembali satu racing sudah mematikan poin bertambah over 6 menyerang 9 menyerang 16 terjadi. Ini yang punya nama satu jam selepas satu bola lewatkan sudah ada dia di sana satu berhasil lewatkan sudah satu jawaban kembali satu bola kembali satu balasan kembali satu pemberitaan serangan lewatkan sudah satu jawaban kembali lewatkan sudah bola masih mengusahakan satu pemberitaan bermaya budaya ada di mana satu namun gagal satu penyelamat daripada Putri Batu Kapak. Poin kembali daripada Putri Cibinong 17 menyerang 9 terjadi. Terbanyak terpaut angka daripada Putri Cibinong ya. Putri Batu Kapak apa bisa menjadikan angka atau masih tertinggal. Mari saksikan para penonton yang berbahagia di sore hari ini ya. Mempertemukan besar mungkin antar Batu Kapak berhadapan dengan Putri SMA Cibinong ya. Hati-hati ya untuk para penonton, jangan sampai kehilangan HP, dompet, dan kunci motor. Dikarenakan kemarin kejadian di Lapang Cikaret, satu dompet hilang penuh dengan uang kepalsuan. Satu bola mampiri satu pemain, satu bola dan selepas sudah satu jawaban kembali namun gagal satu refleks tadi diteragakan dari para Putri Batu Kapak tidak membawa hasil. Poin bertambah kembali 18 menyerang 9 terjadi. Putri Cibinong kali ini nomor 6 Widya yang punya nama satu jam selepas internasional satu jawaban satu serangan kali ini satu ada jawaban manggil satu memberikan satu balasan ada jawaban satu memberikan satu bola jemput bola tinggi masih bisa diantisipasi satu memberikan naik satu lewatkan sudah ada jawaban kembali dari Batu Kapak lewatkan kemudian masih Bangel satu memberikan cek saja di sana tipunya berhasil nomor 7 Ayu yang punya nama berpoin kembali daripada Putri Batu Kapak kali ini. Ayu yang punya nama nomor 7 satu bola jam set lepas internasional satu jawaban Bangel yang menceng ada rekan mematu satu bola placing saja masih membangun serangan daripada Batu satu nota ini poin bertambah kembali 11 menyerang 18 terjadi. Hari ini satu bola mampir satu pemain Ayu yang punya nama Jamsud lepas sudah ada jawaban kembali satu kan berikan setengah satu balasan terjadi ya. Putri Cibinong menghasilkan atau meraih poin kembali 19-11 terjadi. Hari ini nomor 7 Jamsud Rangi satu kan berikan satu balasan kembali Budaya berhasil menyakitkan tadi walaupun jungkul balik ke pemain daripada Cibinong Putri yang tidak mau hasil. Poin bertambah kembali 12 menyerang 19 terjadi. Satu jam shot tinggi datang menatar sana satu bola chip saja di sana masih meletakkan ini satu toser kali satu serangan Budaya masih tadi segitu betul para pemain daripada Putri SMA Cibinong yang masih poin 13 menyerang 19 terjadi. Semakin seru ya pertandingan dua putri ini
Satu bola jam lepas sudah, satu jawaban kembali, satu umpan memberikan sebenarnya ada jawaban kembali, satu umpan berikan Cecengkring tadi, namun gagal ya. Satu penyelamatan Cecengkring tidak berhasil, poin bertambah kembali dari pihak Putri. 14 menyerang 15 terjadi ya. Kalau bisa menamakan angka Putri Batu Tapak ya, cukup seru di sore hari ini walaupun terik matahari cukup panas terbenam ya. Nanti malam cuaca agak dingin ya, sedingin salju mungkin. Ya udah panas di kos kok kerja yang ada dibayar ya. Ini dibayar udah. Itu kan kena ini dia ada muka joknya mana. Baik, kembali lagi ke lapangan volleyball putri ya, mempertemukan dua partai besar ini cukup seru ya di jam kedua. Satu bola mampir satu pemain, nomor punggung jam lepas sudah, satu jawaban kembali dihias penuh dengan satu bola lewat kanan, satu pukulan keras diperagakan daripada Putri Cibinong membawakan hasil poin pertama kembali 20 menyerang 14 terjadi. Satu bola mampir satu pemain dan lepas sudah, satu jawaban kembali, satu lepas tangan, satu tindakan, ada jawaban kembali, satu pemain, satu lewatan sudah, ada jawaban kembali, satu mansangan, Mangga kembali top saja di sana. Tadi. Jam berapa? Dicantik sepunya idealnya. Di bawah saudara kali ini satu jam berapa sudah? Ada jawaban kembali, satu pang berikan, satu pang merah pressing lah sudah, satu lupa kali ini, satu toser kali bawah serangan. Kalau satu bola nyangkut yuk kendaraan jauh tadi ya. Masih poin 21-15 terjadi. Putri Cibinong kali ini memang dulu sedap ya. Lagi-lagi satu bola dan lepas sudah, satu jawaban kembali, angkat kaki, satu umpan presisi, ada jawaban kembali, satu dasar bawel, ada jawaban kembali, satu umpan dengan tipu daya, ada jawaban daripada Putri, satu umpan memberikan, satu sempek, panjang sepanjang kita yang nomor 10 daripada apa yang punya namanya si Gemoy ini, belum out dulu diminta oleh peserta masing-masing daripada Putri Cibinong atau Putri Batu Tapak ya. Dikarenakan pertandingan masih panjang ya. Baik, ucapan terima kasih para penonton yang berbahagia di sini. Jangan sampai menahan lapar ya. Di situ ada jualan bakso, ada mie ayam dan goreng-goreng. Sate juga ada, senang promosikan sate suganya ya, atau ayam tusuk ya tadi ya. Ini hayang ya. Itu. Nah, sebelah dia mas merah mas belakangnya. Ada Bang Icuk juga di sana jualan kopi dan satu paket, satu rokok, satu bungkus ya. Satu bola mampir satu pemain, membantu juga ya daripada Batu Tapak kali ini saudara Cici dan setelah sudah satu jawaban kembali. Satu mamamil lewatkan sudah, satu jawaban kembali, satu serangan kembali kali ini, satu ada jawaban kembali, satu membawa serangan kali ini lewatkan mamamil. Akurat tadi yang mematikan. Poin bertambah kembali daripada Putri Cibinong 22-16 terjadi. Satu bola mampir satu pemain, apa yang punya nama Jamsu sudah berkelas, masih ada jawaban kembali, satu toser kali ini, satu penuh dengan hias rambut, ada jawaban namun gagal, satu jawaban meleset di tangan sebelah tadi ya. Poin bertambah menjadi 23-16 terjadi. Lampu kuning menyala kali ini. Bapak yang punya nama dan sebelumnya sudah satu jawaban kembali. Tinggi datang bola nomor 8 kali ini. Nova ada jawaban Babel, satu memberikan, satu ini sedikit namun gagal. Poin pertama kembali 24 menyerang 16 terjadi. Satu Cibinong kali ini. Satu bola dan cukup sudah satu jawaban apa? Satu umpan diberikan setengah satu dibiarkan. Setelah 98 poin bertambah kembali dari Batu Tapak. Putri 17 menyerang 24 terjadi. Cukup jauh tertinggal. Apa bisa menyamakan angka? Satu jam lepas sudah satu jawaban kembali, satu main serangan, satu
ada jawaban. Satu serangan balik Bapak kali ini lewatkan rekan. Ada jawaban kembali satu toser kali ini. Sebenarnya Tipu Daya ada jawaban kembali. Lewatkan sudah ada di sana satu kali ini. Satu ada jawaban namun menceng tadi. Selesai lagi yang kedua dimenangkan masih daripada Putri Cibinong ya. Untuk membagikan pertandingan di game yang ketiga mungkin ada rekan kami ya, Abi Rahmat ya, mempersilahkan ya, kita telah saksikan pertandingan.